Tedim khua pen gal le sa in a nawkna ngal lampi mualvum tung khatah om ahih mah bangin Gangte, Khomte, Zote, Thahdote, Guite le a tuamtuamin sadin na teng ngei uh a, ahi zongin pawi gal, sak gal, khang gal in nawk den ahih manin khua mang zelzel hi. Khangluipi salten tap sagih vei kiluak a, khuam sagih vei kiphut na ci liang uh hi. Tua ahih manin Tedim khua pen a sat masa taktak pen gen hamsa hi. Tedim khua pen Lamzang ngam huam sunga om hi-in Guigen le Guimang a kipan Mangsum Guite ciang dong ukna ngam ahi hi. Lamzang khua mi a tam pen laitak inn 700 pha kici hi. Mangsum Guite in Lamzang khua a uk lai-in a vaihawmpih Khoilam Hatzaw in Mangsum hih bangin la khat a phuah hi. Lunmang vang khua hai bang ngak ing, aisa semna ka banzal khuai bang gep e, ci-in la na phuah in Mangsum in zong la tawh na thuk kik hi. Mawng bang ka pemna peuh ah tongsawl phu ding, dimtui a ta sim zawng aw, hong zo ve aw, cih bangin la na kipaih uh hi. Tedim khua pen bang hun tak ciangin hong kip a hong khangto hiam cih leh Khoilam Hatzaw in Lailo khua panin a lawmte Kimthuam, Zilom, Telkhat, Thawmte, Cinkim, Samte, Gen En, Lethil, Pau Am, Samte le Kaihen, Hatlangte zawnin Tedim khua satin vai a hawm uh hi. Tua hun lai-in pawi gal hat mahmah ahih manin a kihta mahmah uh hi. Pawi gal launa hangin Mangsum Guite in a beh a phung tawh zan khat thu in Lamzang nusia cih thu Tualzang panin a tupa Mangin in a zak ciangin Tedim hong lut kik in, upate in, Mangin aw, koimah ah pai nawn ken, Tedim khua ah hausa semsuak pah in, ci-in a kho uh hi. Aman ka zi le ka tate Dallang khua ah om lai ahih manin ka ciah phot kul ding hi, a cih tak ciangin Khoilam in, Mangin aw, sak ngal khang ngal tam hi, lauhuai lua hi, ko bek hong muang lo hi ung, koimah ah pai nawn ken, ci-in kho phapha hi. Khoilam in, tua bang ahih leh Tedim khua a kipna ding bang na ci vaihawm ding ka hi uh hiam, ci-in Mangin a dot leh Mangin in, kei lah Dallang ka pai loh phamawh ahih ciangin gal na lau uh leh Mualbem hausa Khanthuam tapa Kamhau na sam un, ci-in vaikhak hi. Thu mu kisa ahih manin Khoilam in Telkhat, Thawmte le Gen En, Lethil sawlin Mualbem hausa Khanthuam Sukte tapa Kamhau Tedim hausa sem dingin zawn dingin va kuansak hi. Tomin gensuk le a pa Khanthuam kiangah Kamhau pen hausa sem ding a na nget uh ciangin Khanthuam in a phalpak kei hi. Ahi zongin sawtveipi mah kun ngaungau uh ahih ciangin Khanthuam in Kamhau pen Tedim ah hausa sem dingin Mualbem panin na paisak hi. Hih bangin Kamhau a kut thapaihna uh pen galhat mahmah Dallang khuate Kamhau pa Khanthuam tawh kilemin zawlin na kiman khin uh hi. Tua ahih ciangin Khanthuam tapa Kamhau hausa sem le Tedim hong sim nawn lo ding cih lametna le ngimna policy ahi hi. Tedim ah Kamhau in hausa hong semin sak le khang tual ngalin hong sim kik tak ciangin Lamzang khua ah ciahsuk phot un. Kamhau zong heh lua ahih manin Lamzang panin sak le khang tual ngal khuate simin a la zo uh hi. Tedim khua ah lut kikin vaihawm a kipan pha uh hi. Hih bangin hausa upa bul panmun a kigual pha uh hi. Kamhau Sukte, Ukpi Chief Minister, Khoilam Hatzaw, thu le la vanpi, Home Minister, Chief Justice, Mangin Hatlang, gal le sa vaisaipi, Defence Minister, Chief of Army Staff, Pauvum Sukte, thuzekpi lai-atpi, Chief Secretary, Kimthuam Zilom, sing le gua saipi, Forest Minister, Cinkim Samte, khantohna vaisaipi, Development Minister, Pau Am Samte, antang tuibuk saipi, Civil Supply Minister, Gen En Lethil, upa bul Cabinet Minister, Kai En Hatlang, upa bul Cabinet Minister, Telkhat Thawmte, upapi State Minister, Tedim ah Kamhau, Khoilam le Mangin makai in vaipi hong hawm tak ciangun tanglai pek pan a kisat zo ngei lo Tedim khua hong kip a, hong kip a, amau tengin thu ngen khawmin nopna, hauhna le kilemna piang takpi ahihna thu sanggam Vaiphei papi khat la phuahna pan kimu thei thei hi. Hih bangin sanggam Vaiphei papi khat in la na phuak hi. Sim thu soi ding Tual Awn pa Khoilam, Docin Tulu Amthang pa aw Mangin, Do Cin Tulu Amthangpa aw, vannuai lut sial a tunna Zatualpa aw, Kam Hau cih bangin sanggam Vaiphei papite la khat panin ah kimu thei hi. Tedim khua pen kuamah in sim zo nawn lo ahih ciangin a bilhtak khuapi khat hong suak a, a nai a gamla khua tuamtuam panin minam kim paunam kim hong beel ahih manin inn 300 val hong pha hi. Tedim khua sungah Teizang pau, Dim pau, Zo pau, Siang pau, Vaiphei pau le Thado pau a zang naupang kikholhkhopna panin tua Tedim pau a kici pau tang khat hong piang khia tawm hi. Tedim pau pen a nei tuam om loin Tedim khua, Tedim khuasung mah ah a kizang pah hi.